Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 16 tarík, Mongolbar, Marc 2021. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aijja yó añárar musolman tinnúa cóhid óiye, uggúa gura maiyafua, ar duwá de asé morotfua, óde boc hom ola. Morotfua uggúa Mandalittún, ar uggúa Onlangottún. Toi Minchang hoóde yián de asé uggúa maiyafua, tin zon. Ya, Bormar mazé Februari 1 taríkor lóti bekkúne miliyaré de asé añárar musolman no zon cóhid ói giyói. Ba bekkúnore de asé jonnotor Firdosor mazé dahil gorouk. Añára bekkúne dua goijjum. Hodún hodún de asé baár mikká neeli sañda biya gorédde héçe morer. Ar hodún dhahai loi zaiyaré ende mari féladde héçe morer. Ar hodún górot boi táikki de, saát dónot boi táikki de héçe guli hái morer. Toi Bormar militari de asé guli hoçé maribó né, hoçé ki goríbo, ehón de asé honó diya guli no far. Toi aijja yó zaga zaga sañda biya gorédde héçe 17 zon moijjé. Bekkúne miliyaré de asé mara faiyé de eriya 170 zon foijjonto óiye, 170 zon mara faiyé. Toi UN or dibak de asé Bormar giya asé, Bormar babote di raikké de special reporter eriya, Bormar e babote ki ór ki no ór, hín de asé añáttu UN or mazé zana de. Dibak de asé Thomas Andrews asé, híte hoódde ki Bormare uda tuáñra cúnca goille no óibo, lettú kessú gora foribó. Toi UN ottu ham de uda cúnca goron, se mokka ham bout perecan. Eddur hoilé fore ki aró manúic morer. Mogor de asé Thomas de asé bála hotá hoór, tuáñra cúnca gorí ar asé Bormare kessú gorí no faribá. Bormare de asé thík óde aiyé cúru gora foribó, sanction lagai diya foribó. Sanction mani ki, siboyi bon goron no. Honokkán siyaiya atubi lagibo, endilla hoódde re, atubi hama Bormar gola foribó. Endilla gorí ar de asé, ede de asé UN or mazé aijja report ókkol di giyói. Toi híte kucíc gorí diyaré zettaran gorí farer, hettaran gorér, Bormar babote, Bormar mazé mari, mari dórer, bainde dehór, aijja de asé. Sóuwan zagar mazé ar motto martial law tiya gorí di féle, gelle hailla raitta, gelle 14 tarikor din raitta diyanor mazé, zeçé de asé, giya buli hoó, cóbite adde lain taiya. Aijja híyanor dhakottún aró sóuwanor iyó de asé, giya sargánore martial law di félaiyé. Toi age lóti tende martial law asé. Toi ammotto martial law re martial law de diriya, ya aró sargán di de héçe Yangon Yangon ma di de, Yangon Yangon di taji, Miyo Dogon, Ton Dogon, Dogon Sekang, toi Miyo Kolaba, toi aijja sargán mila, toi hailla de asé lain taiya de cóbite accíl sóuwan. Age lóti ódde 104 lagai di raikké duniyar agagura. 104 or uore ammotto martial law di diya, siyamik tiya gorí di diri. Toi Bormar militari re zetará manúic marer hítarare aró ekka power beci gorí di dibo. Toi aijja Bormar agagura de asé internet ot, telefon lain ot fiyák gorí raikké. Honó zagar mazé goittó no, dibak de asé Bormar military telefon lain, giya internet lain asé, Mytel buli hoiyaré, híbar hodún modem asé de góre góre, góror mazé hímbe turamura solai faredde, bekkúnor no. Te ehón uggúa video uçí aiccé, Rengunot ziyán de asé Similai buli hoó, Similai góttu de asé, are military de asé guli maredde híin uggúa uçí aiccé aijja dina din bóra. Toi Bormaye de asé public ore hondilla gorí zalaibo ar iyá de asé internet foijjonto bon gorí félar. Ar zaga zaga sañda biya gorédde híin uçí no aiyé fán gorí félaiye. Híyanor babote bout aijja sipuai zetará de asé business gorér hítara mati aidde dehá zar. Zeçé de asé uggúa tiañr ham gorá foré, tiañ uggúa de asé foóñsa foré, luwa foré, híin gorí no farer. Ede asé Teyayungor mazé ham gorí no fare, aijja Aung San Suu Kyi re to Teyayungor mazé tulibar accíl. To internet line bon diya tolla conference gorí ar de asé Teyayung tuli diri online ottún. Híin uddá gorí no fare. To Bormaye age zendilla New Wing e de asé, suk bon gorí rakkíl public ore, yá de asé Min Aung Hlaing e harbar íba goijjé de. To zetará New Wing or zomanar mazé de asé dhoóñr óiye añára hoi fari, The Ring hoó de híba de asé, amon cá gorí rakkíl, The Ring hoó de híba de asé, hóbor hoó de híba de asé, andár guijja gorí rakkíl. Tarár mediattún, mane, Bormar mediattún eriya, Bormar media hoilé military mediattún, government mediattún ziyán hoó yían public ore zana de. Ar duniyar mazé ziín hoór ín public ore no zana. Íba The Ring amon cá borabor communist hoó hín. Zetará communist dec asé, bekkúne héndilla public e hóbor no fouk, public e barmike hóbor no douk. Íba The Ring amon cá guri guri, de hóbor ore de asé, news ore de hala guri rakí diriya, public ore salak goijjé no de, yá de asé ite. Min Aung Hlaing de asé public ore salak ói no fare, onto public yá de asé 10 bosór molla democracy accú kanza gún faiyé, 10 bosóror mazé de asé zetará faiyé, yá noiya noiya uçédde, fuain híin eriya, to ítara ar no maner. Hóde añára moille mori dei faiyum de, añárar, ar añárar new generation ókkol de asé military r átor mazé añára ar táito no sai, kiyólla buli hoilé hóde añárar ar deda far dedaye military r átor mazé de asé boro ói aiccé, tará honókkan democracy loi ekkuñe hóde yián no fa. Keéngorí asé, din de asé ehón sanda piya gorédde héçe, ítarare media ókkole de asé interview gorédde héçe zaga zaga hotá iín be hoódde. Te mamala ibá de asé Sinar dettar mazé giya ókkol yá zala di félaiyé, factory ókkol gelle háilla. Sinattú guzori dettar mazé uiththé, ar Min Aung Hlaing e, Min Aung Hlaing e hoódde Sinar ítara de asé, Sinaye zeén hoó eén hoó. Kiyólla Sinar bolo zettó soler, ore UN or mazé kessú uille mottor de asé Sinaye agottún video ara mari aré feya gorí féla. To híyanolla gorí aré de asé ítara Sinaye hotá motin soli aré de asé, Bormar edún public, 50 millionor uore public asé, public bekkúnore duk dedde, Min Aung Hlaing e. Borma oddek de asé, oddek de asé, Sinar ói giyói. Gelle háilla zala diyé mottor factory hoókkan, aijja internet ekkuwar bekkún bon. Ar de asé manúic hodún morer ne ki ór, aijja honikka hoi no farer. Zetará morer híyan de asé, oinno oinno maincé bidecor mazé tura mura foóñsai farer, kintu yar lekí aré uçér diri aijja yá. Aijja bout bái inde dekíba Facebook or mazé de asé hóbor hédun no uçé. Kiyólla uçíbo hottún, eçe internet data bon gorí félaiyé, eçe uçí farer né. Ziín de asé border hañsar mazé asé. Border hañsa hoilé de asé, añárar intu de asé, Mondu Buzidong ehón de asé, Bangladecor SIM card age use goittó, ehón de asé use gorí no farer. Ziín de asé, eçe Thailand or border asé, Sinar border asé, kintu Indiar border asé, border or maincé internet use gorí farer, bútore intu de asé, tura mura hóbor uçí aiyér de eriya. Bormar bútoror maincór hóbor totally uçí no aiyér. Kiyólla ítara internet no táile hóbor hoóde ibá ehón internet zamanat. Internet bon gorí félaile Bormar akagora to ítara hóbor di faribó hottún. To zettaran far, hettaran der, kucíc gorér. Eddur kucíc gorí farer de híyan oddo yián bout ítara torki ówa foribó. Kiyólla Bormar military ehón honó hóbor, military maredde hín, honó hóbor barmikká no zaibolla héndilla gorí ar ítara giya gorí félaré, ki buli hoilé, dering emon cá gorí félar. Ítarar gún maincé zani giyói buli ar, yá bout zani giyói goi, ar zana no forer, yá zeddúr zani giyói goi rastar uddá kutta foijjonto no raké, raitta ailé de asé, gák guwá de kutta uddá in cótor uore ze rastar mazé kutta dekí kutta agottú mari féla. Guli mari mari féla bái, tui fara híyanor mazé gole goi. Farar mazé de asé, muúntu manúic no faile de asé, gari faile gari báñgi der, motorsáikel faile motorsáikel, sáikel faile sáikel. De paú, paú mane ki ful gas, ful gas lagai de hodún de asé, ful gasor giya. Ki bole, ful gas eriya, ful gas uddá de asé, rastar mazé de asé, báñgi di félar. Toi Bormar military hondilla hóraf yián duniyaiye zani giyé goi. Bout dece zani giyé goi, ettóra ar zana no forer, maijjó maicor mazé tará zulum goijjé yián duniyaiye zani giyé goi. Te tolla de asé, aijja diba UN or giya asé, Bormar kuzole asé, híte Thomas Andrew ye de asé, hoódde ki, tuáñra uddé cúnca goille no óibo. Responsibility to protect hoóde íba hámaha Bormar mazé diya foribó. Tuáñra Rohingyalla buli aró no diba. Diya foribó hoór. Diya foille agottú de asé, agottú Rohingyalla diya foribó de. Kiyólla Rohingyar mamela íba agottú uri aiccé, tolla agottú Rohingyar ore Arkanot diya foribó. Arkanot di baade to ere Bormar mazé duk mokodda asé, Bormar agagura dite muckil ói zaibo goi. Bormar agagura yó hodún de asé, hono public e no sa, kiyólla no sa buli hoile, bout zone kam goi gori aijjé de yó asé, kiyólla buli hoile, ziba uggwá Shia lebai, Shia lebai mani, aijja Irak buli hoó, Libya buli hoó, toi héçe goli baade, atubu goli baade ki ói giyé goi, decin aijja foijjonto ki ói no farer, uwá ói no farer, héndilla bana dahá de asé, de hóraf aitté hoóde atubi. Tuáñra no maiggó hoóde de asé, decor mazé zin oinno oinno enkelabor party ókkol asé, Mogottú loti cúru óriya, toi híinore aitté hoó. Toi hítara ki aiyér né, ekkala hítarare zalaiyé, Bormaye no zala de, decor mazé koum honnúa asé. Beci hissá zalaiyé de héçe 2012 loti añárar Rohingyare, híyar agottú no zala de no zalaiyé, Mogor de asé añárar héndilla oinno koumore yó zalaiyé. Añára hín sóke no dekí de íba. Ze bái ende dekké ítara hoi faribó, kiyólla buli hoile Karaingore zalaiyé de asé, Mogore zalaiyé de asé, Kecingore zalaiyé de asé. No zala de hono uggwá koum nai, bekkúnore gono batel bekkúnore zalaiyé. Añárar Rohingyare ekka 2012 loti beci zalaiyé de eriya. Te tolla hono koume de asé yá, Bormar mote basaitó no sar. Tuáñra hoóde basaile, tuáñra hoóde de agor dóri ói zaibo goi ói zare. Te dóri rakomor hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mohanoror bái, Bulu, Finland.